tako da znaš da u slučaju da ga... Da ne bude da ti nisi ispričala istinu, nešto da... Ti znaš da tebe nećeš ništa da krije. Jel postoji nešto što bi mi... Ništa. Ništa, kunem ti se u tebe se kunem. Ne se kunem, ajde. Sve što treba da znam, ti znam. I ćeš i ovakve stvari, ja sam ovo zaboravila sa zbog snisetela to što sam ti rekla za telefon. Ja sam to skoro zaboravila, sad ti ispričala se, zato što to meni to tomo nebitno, ali ovo nisam... Ti to daže znaš ti, meni kuviš. Čak. Neće da... Da ne bi naš to on, naš ipak i on. Ja čekaj, iđi moram prije da promiješ. Super,